Ilitsorivunga immikkoortut aappaat kingullerlu tullinnguupput toqqorsivimmeersoq. Nanortalimmi utoqqaat illuanni najugalik Cecilia Petrussen oqaluasaartipparput 1992-imi Hans Holmip aallakaatitassiaa. Maanna Cecilia Petrussenip oqalualaatissavaatigut qanga Narsarmiuni meeraanerminiit juulleriartortarneranik. Tassa meeraanerni silatsarpunga, kalaallit ittuani soorlu isumik ujarneqarmalimi tassa kiseqaliaqalaartumik tassa ittukkut uani silattoqquigakkit. Taava silatsernernut eqqaamasat puigersinnaanngitsut ilagivaat inikiattuunimmi seqatigisinnaanngilaat juulleqajartilernera. Meeraallutalu tamatta ingammik niviarsiaraatuni ilaarnagutseruttortuni niviarsiaraatuni sulisi isiginnaartuni sunaaffa aamma uagut taamaattunngormaartugut taamani meeraanitta nalaani ullumikkornit aningaasarsiorneq ajornakusoorput aamma pisiassat akiuttut taamanikkut oorersiaqqissut ajornarnermik pisiassat akikiikkaluartut kisianni oorissut ajornaqigami. Taakku amik juulleqajartornerani suliarisartakkat suliarisartagarput pigilerumaanngassarput sunaaffa suliarineri isiginnaartarparput qanoq sulisinnaatiginera anaana ningiuttoq. Uagut pisaavi qajartigisnut atortussat peqqaartut taava atsiassat taamanikkut atsiassiarisinnaasut suliarisarpai. Taava pisarineqarpat pippuisaq sunngussappat aatsaat iteqqimmat eqqeqqaartugut, eqqeqqaartugut taava imaammat soorlu qapiartugut iteqqimmat peqqaartugut eqqortugut taava issimmut anaaseqqaartugut paatortarpoq soorlu innartugut immaqaluunniit apputeqaanut paatortugut. Taava kamiliassanngortugut suliassat tamakku unneri tungujorsiaq aappalaartut. Meqqut tamakku alersissartai, tassa taamatut tamarmik suliarineqartarput. Taava juullileraangat tamakku suliassat, atsiassat amii. Ilisserneri, ilissartut, qalipattut, qalipagamniliaralugit. Uagut imminut pisaqarluta paasisarigatta nuannaarnaq, qilanaarnaq, saqilunnarmik, paarsinnarmik, eqinnaatisarneq anaana, sapinngisatsinnik suliarisinnaasarput, eqiasuilluta suliarisarparput, sunaaffa uagut aamma anaanagooq taamatut iliortarniarumaaratta. Tassa taamanikkut meeraanitsinni uanga meeraanernut tassa taakku eqqaamattuartarpakka. Assinganiittut angutit pisaqarsimagunik soorlu akigisinnaasaminnit. Akiisa ilaanni juullerpalaartut tineruusassiakkinni uumataasakkinni naneruuteeqqakkinni juullissumik atortussatsinnik pisaqaleraangat ingammik qiimaneq eqinnaatisarneq pigilertarparput. Taava taakku ingerlariaramik uagut imminut pisinnaalernitsinni soorlu mersorsinnaalernitsinni mersorneq ilinnialerparput, sapinngisarput siuleriteqqaarlugit taava alliartortillugit avittanut tassa aamma avittarujussuusinnaalernarmik sunaana taama qujanartumik sunaaffa avittalerumaarnarmi. Avittagassat imminut suliarisinnaagorlugit paasinaraangata ingammik juullissumut mersoqataalerluni soorlu angajulliulluni annamik taama pisariaqartarpoq. Mersoqataasalerneq iliikkalernarmik qujanarnera taama eqqaamasa ilagisarpaa qujanarnera. Tassali taamanikkut avittattaqqalerata ujalerisaratsigit natsersuut uligitaa quttuulasut. Ingammik natsersuut angusarigit quttuulasuuteqarluni qujanartarnermik ujaleralugit makku naatsunnguit quttuulasut aamma uumariinnartarami ilersunartaqigami taamanikkut. Juulleriartilernera imminut pisinnaaleriartorluni ukiut ingerlatillugit. Qiterniuleraangat suliassat alliartortarami, annertusiartortarami, atsiaq soorlu ineriikkanik pisiassaqanngilatit aatsaat imminut suligitsoq soorlu kamissaanillu anneraaminernillu tamani. Ingammik uapput pisaqartarigata soorlu akigisinnaasatsinnik juullissumik soorlu piareersartaratta aamma. Qitornata alliartorneri ilitigalugit suliassat alliartorlutik mersugassat amerlatsikkiartorlutik Sinik sussakkeeriartorlugit iteriakuloorna, pingaakuloorna. Tassa ullormut aamma unnuk pissangalertarigaat quttarput soorlu aamma pikkuminarsarlugit soorlu salittuarlugit iluarsaatarparput taamanikkut. Ila taamanikkut iserissimaqaannguaq. Massakkut sunaaffa aamma iseruat iluaqutiginialissagatsigu. Taamanikkut mersaruttornarmat qasunik sussat tassa aamma mersarneq pinngikkutsigu qisussiaqqaarluta aamma ullormut tassa ilagisarpaat ingattumiuuttariartulernerani aamma qisussat kiassaatissat ukiilernerani piumanartarnermi. Qisussat aputit iluaniit peqqaarlugit qisussartartarigatsigu uerput pisaqarlutik taava unnunnissaanut mersissamaarnermut uagut tassa iluaquteqqaarlugit nereqqaarluta taava unnuaqarnata mersorneq ingerlatilertarparput. Suna isumakuluit peqqinnermit sumut amigaateqarnata imminut tamaasa pigalugit suliarisinnaalluinnarlugu. Nuannertaqaaq taamani imminut qanoq inuusukkaattarnermik. Tassa maani tikippara suli mersarujussuussinnaallunga. Suliassat nammineq isuma naapertorlugu tulleriiaarsinnaallugit. Tassami suliassuup suna uuma pissaa, qanoq angitigit pissaa, ineraani, taava ila soorlu ilersissaanut attaappi suna qatanngutigitarigatta alliartornerit ilutigalugit suliassat ilisimatut tamaasa. Piuminartaqaat nuannertiit imminut naalakkersortut naalakkersissinnaallugu. Nuanneqaaq taamatut. Kisianni tunguutoq qajartuusoq aamma ilanngutinngitsuusunga aaqqatinagit tamakku ilanngittarniartuit. Tassa taamanikkut piniartumik uaqartuna aamma aaqqatiternerusarnermik soorlu taanna kapiti pigiuartarpaa nalunngilarsi tamassi. Uku aaqqatit qajartuusut taakku erniinnunnguttarami ingammik angalaarinnertunngortarigami. Tassa tamakku ilanngullugu suliassat ilagisarpaat soorlu kiamma. Uagut tassa taakku uagut tamaasa aamma pinngitsoornagit suliarisartugut. Nuanneqaaq. Taavalu apeqqutigilaarlara palaseqarfiunera angumeraajut silattorninni. Tassa angumerilaarpara taamanikkut Kiasi sunaaffa palasiisoq. Tassa silatsiitigeqaara taanna ittorsoorsuaq inittali sunaaffa Kiasi. Ernerami Storm massakkut sumiinnertaluara missinguara uanga. Taava Kiasikkaalakkut Ernerami Stormi. Tassa silatsiitigilaarpakka aamma ittorsoorsuaq taanna isertarnikuuara kisianni aamma piiarnera, piiarmarsuakkulu tassa imaattoq. Ajaraluaqqaaq. Tamakku siuliini soorlu palasi, palasinnguakkulukku. Tassa taakku uanga inortoqaakka. Kiasi ilisimatorpaa taqqavaniinnera. Kisianni tassa silattornerput nalaani Joshua Kleist angumeraat. Ilaappa tassa taakku uanga qanittukunasia eqqarsarpara. Tassa pania massakkut Maria Vibeke Danmarkimi ikigitigikuluugatta nukaali kiistaara tassa attagarsikkigajuarpakka juullit tamaasa pilluaqqussutaat tikittarput. Siorna unikkarilaassuara siorna tassa avissaarsimalertut taakku Danmarkimiilersi. Tassa kisianni kalaallit tamaani kujataatungaaniartarami. Ataasiinnaanngitsumik Maria tikittarami immiussartorluni tamakkuninnga. Tassa uagutsinnut sinittarami tassami ikigitsigiaqigakku meeraaneq qimanna ajaratsigit. Taakku Jooshuakit unikkari ingerlappara tassa tapuaniilersi siorna Maria takusulersimatuna attakkaminik taama oqarami sisooruna liinanngoruna peqqissariarneq ajorpoq ima peqqerusunnartoq. Peqqerusunnartoq. Taamaattunga ima ukkuuna tinapasortaqalerama. Taava nakorsaq paarajaraminga toqsaaleristikeriarama qanoq oqarnialerpa Danmarkiliaassi. Hospitalimi. Tassa ajanaqaaq kisianni Maria eqqaavara. Tassa soorlu kiarmi ernutaq qitornaq ernutakkali suli ernutaqqiuteqarnata eqqaavakka qimatassaakka soorlu kisianni uanga toqusimalersoq. Taava Danmarkiliaassatunga ittarnunngaanniit anilertali misiliigimattarpunga Mariaqa telefonia pigigakku, telefoneqalerluta uagut. Misililerpara Mariaqamut telefonissatunga, tassa aalariartulivittugami. Telefoneqqigalugu oqarpunga Maria tassa anilerpunga Danmarkiliartunga Rigshospitalimut kassagama. Suna napparsimasumik aatagu inimut nuannaartumik tusaavaa. Angajoqqaavit tassa taakujorsuaakit. Ukiut tamarpavut isuutariartileraangat ukiut taama amerlatigilersut. Joorsuaakit eqqaanngitsoortariaqanngitsut. Ila tupinnaqaaq Joorsuaakit kingunertineri. Maligassiuisimaneri nunaqqatiminut isumassiuineri. Erntakasiit isersimasut qanittukkut eqqartuikkiguak taamanikkut savut takuteqqaarsimalermata. Silateqatta meeraagatta Antoriukkut Joorsuakkut savaateqaqisut. Joorsuakkut savaarniarneq ajorput. Tassa savaateqarnermut toqoraaserigami. Aki eqqarsaatigineq, akili eqqarsaatigineq, akeqanngitsumik nunaqqatertut akkuartarpai. Iittut tamakkertut soorlu inutussaat soorlu uuttuutut annertunerusut mittartortut tassa taamaattoq juulleraangat akkuajarput ukiakkut. Juulleraangat ila pulattaliinniit tupinnaqaaq immaqa sinippiarneq ajorpoq. Aamma pulatta amilerittaqqitsiagimik kisianni mersorneq ajoraluarpoq. Tassami taamani kalaallisuulik atisaqarat. Juulleraangat tassa decembari aallartippoq eqqartortut aallartissavarput. Narsarmiit taamanikkut tassami kalaallisuuinnaq tippeqarata taamanikkut kalaallisuuinnaq inniinga. Kaajeeraliilersimasarigit tippaa tassa uagut meeqqat Narsarmiit meeraasugut pissatsinni. Tassa orpiliartittaramisugut juulleriartornerani tamakku Joorsuakkunni qaninnerusut qiortueqqaarlutik, ruusiliaqaarlutik, uuma tassa qipisat illeqqiit suliarisaramik tassa meeqqat pissagut uagut immertuit. Ili sulisarsimaqigami pulattani. Tassa nunaqqatertut suni tamanna amigaataani ajorsartikkut sunugit tamaasa ikiortuitta ila tupinnaqaaq qarasarissimanerit taamanikkut Joorsuakkut pulattakka. Amigaatillit tamaasa akkuarpai ajorsartumik tusaarusunngitsut. Taava juullertariga. Juulliaqqami tamatta atisilluta assivarluta ataasinut pujortariartortaratta uagut atuartuusugut meeraasugut. Tassa ilinniartuartaratta tassami Joorsuaq ajoqiunniagami aamma ilinniartittoortut tussiaqattaartisatsinnut sulissiittaramisugut taava ilinniartiilluta. Juulliarartariga tassa alanngaartarigatta. Aamma tassa anisarigatta Joorsuakkunukaqqaartarpugut ikkiararsiartortut. Sunaana taama misigisimanartartigisoq makkuninnga juullisitsinnut meeqqanut atuagassianik pinnattaratta taamanikkut. Taavalu qujasartarpaatigut unnugu sisamanut naaliartaratta katersortaqqamik orpiliassut. Ingattami juullimi sinnartarami nuannaarneq qiimmanik pissussaarneq ualeerataani pussuttarami sivikittarnermi. Taava naaligiariartariga tussiaqattaartut Joorsuaq tussiaqattaartut. Tusarnertarneri uku ilami aamma Joorsuaq erinaginnarmik taakku pulattakkit. Erinaginnarmik aamma ilaagassaqqiittaqigami. Soraatarigatta naaligiarta tassa arfineq eqqarikkaittarpaa katersortaqqamik orpiliaratta. Joorsuaq puiguassaanut ajorpoq. Una mingivitsingaartariga ajoqiunerpoq taamanikkut Qaqortumi anneraalertuni. Misigisimanartarnera uku sivisussaarput ilami aamma tussiartuartarnermik meeraata puiguassaanut ajorami. Taava orpilialeraangat orpiliakuloorsuaq kakittarneqartumik suliaq. Orpiliakuloorsuasiusarami. Asiliaq tassa ilagisaramik Joorsuaq tassa takutittuartaramigit immaqa. Kiinarpaasarsuasi aappagit tupagit imminut oqartarami imminut ittuni. Kiinarpaasarsuasi takutittarami. Assinganik asiliaq isiginnaartittuartarami angisoorsuasi pappiliasoorut massakkut mappartariaanut eqqaanartigu kisianni anikuloorsuasi. Assi annaassi inunngornera taamanikkut Maria tassa taanna asiliaq aamma. Massakkut immik sumiilernerput piseqalernerput saqqummiinnaq. Tassa taanna tamakku takutittuartarami. Pinnileraangat taava iffiarsaaratta Poolu siitaasa uumataasa qipisat tamarmik ulukkaat. Qatanngutigisittaarluni pittuarnartarnermik. Tassa taakku misigisimakkutigisarparput. Juullikkunni juulleraangat utoqqaat tamaasa tassa neriartortissavat kaffisariaqquttui. Ila soorlu qimagussimalermata maqaanaq angisuukkulu pulattakkunni. Ukiut tamarpiaviisa qaamasunnattortarijoorsuakin puiguassaanngitsut eqqartortuartarparput soorlu. Nunaqqataasugut puiguassarinngilarput. Nuannerneri, qujanarneri. Inuusuttunngorivimmi? Tassa inuusuttunngorpunga. Tassa Maliaqakkut apersorteqatigiippunga, inuusuttunngorpunga, tassa soorlu angajoqqaaqartanga taakku tamarmik ajunngitsut. Tassa tamanna apersortinnikuuvugut Nanortalimmi, tassa nunamut allamut apersortittaqartarmata. Taamanikkut apersortitsissanngorluta avannamut aallaratta upernaamik uanga ataataga natsersuamaqigami, assut peqaratta taamanikkut qilertarpassuasiit pinngaatsiginukku. Utertassanngorlugit ikani ima papikatsimmi siusisimagami. Apersortitsissalluta avannamukaakkamisunga Joorsua umiatsiaraanni, taamanikkut umiatsiararsuasiimmi. Utersiulluta ataataaka. Tassalu uanga pernartunga aatsaat Nanortalik tamanna takissallugu. Qasununnaarsiarpunga taamanikkut. Kananiit Illorsuit tassa massakkut piseqqat. Illorsuarpassuasiigami ila tupinnarnera sunaaffa aamma utoqqanngorlunga nunagilerniarumaaraakku. Tassa apersortiinnartunga soorlu mersorneq annerusumik sangutarilerpara, ilinnialerpara. Uanga oqartarpunga qatanngutigiikkut tamarmik kiffaannikuupput, suna soorlu immaqa ooqersiaqaqartut. Uanga assakkisoq ooqersiitigivakka. Soorlu saarittaqaqartarmat aamma Alzheimerimik sulittunga. Ullumimut tikippara suli assakka iluaqutigalugit tassa assassarnera. Peqqissisarigama massakkut peqqinnereqigama aasaaneraninngaanniit. Assassarnera suli iluaqutiguara unammisakka pisaqartillunga. Qasuersaarlunga suliarisarakkit tassa manna tikillugu imaattarparput. Iluaqutiguara. Taamani apersortinnermi kingornani suliassaq inukialluunniit anaanap, immaqaluunniit arnap utoqqaliartornermini suliassaq alliartortut ilikkariartortarpaat soorlu pisinnaakkigisannik tamaasa. Uanga aamma taamaappunga. Pisinnaakkigisakka, sapinngisakka ilaatarakkit ukkuutissarinngilakkit tassa ullumimut tikillugu tassa ingerlassiuartarama. Taava ukiut ingerlapput, 18-inik ukioqalerlungali. Qatanngutigiikkut tamarmik inunngorsimalersuut arnaannaalluta aaqqinnimartagaat anguttarput, aaqqinnilingaat arnaannaalluta anguttartuarput massakkut tassa Indali. Henrik Enoksen suli ajunngilaq piniartuaqqaaq taaqqava pisaqartuartartuni pujortuaqqaarami. Inunngorsimalersortut suli ukioqanngitsut arnaarikkatta aggustusimi. Taava oktoberinaraa aamma anguttaarulluta uangali tassa taamanikkut 18-inik ukioqartunga. Aja, aamma misigisat taanna puiguassaanngilaq. Meeraatunga amigaateqarnerani uanga paasinnginnama kalaallisut nerisassanik assarnuttu. Taamanikkut aamma soorlu aninga, puisut kingeqqat kiartilernera nalaatut aamma angajoqqaaverinnera misilittagaqanngisimavara. Puiguassaanngilaq aamma taanna qanoq timikkut angisuujunani arnaatuni pinartusaarneq piniarsuarneq ilungersorneqaat taamanikkut qatanngutinukartut soorlu imaatissatut nerisinniarsuassattut taamanikkut iliorsuit taamanikkut isumagineqarneri minnerigallarmata ullumikkorninngaanniit. Ajorpoq tassa taamaattunga 1920-nik ukioqalertungali qujanartumik tassa uinippunga. Piniartigiluartugulu. Qujanaqaaq. Aqqaluartaa massakkut puisimaqaaq. Ingerlattuaqqaaq, angutattuaqqaarpugut ajorlissaanngillugu. Maannakkut juullip tungaanut immaqa eqqarsalereerput. Ila eqqarsalertaqaarpugut tassa massakkut imminut pinngiikkaluartuni tassa massakkut mersuakka suusut nalunnginnamikkit takusaramikkit. Tassa juullimut tunissutissimanut aamma tassa uani kutsiartariaqarpoq una suliarissava, una suliarissava. Peqqerusunneq, ulaperusunneq aamma alianaarniassagama. Tassa juulli soorlu juullisimut tamatta. Soorlu kinguaaqartuni erntat. Qeqiterneq erntat, erntaqiitillit. Avinngarissamanaarmat soorlu juullimut nasia aamma eqqaasassi ilagisaqarpai soorlu. takusassarsilaasartuisoorlu attatina pittuaqqussutissaq saatti aamma aasiit tassa piareersarneq eqqaasariartarnarpoq. Pilerigimissaannartut peqqerusuuneq maaniilernarpoq uanga unnersiutissarinermut. Juulleraangat qanoq iliortarnarpoq. Meeraanitsinninngaanniit attaalernermut uttumikkut. Suna tamarmi amigaataanngitsoq. Taamani uanga meeraagatta uttumikkumut saniatigut qanoq uttormik nunguttarpoq uagut meeraasuugutta. Uttut qassit pissaagaluarput massakkut uttormik nunguttalersoq uku amaattunerit. Uanga suli ajornanga tassa aamma tassa tamakku tikinnikuugakkit ilaa pineqaat qujanartumik amaattunerit. Qiternioruttoratta tassami tamaat kamiliortarakkimmi. Aqqaneq-pingasut erninikuugama. Massakkut kisianni ilaa peerinikuupput. Meeraagami tamarmik peqqikkami. Kisianni tassa atisaliortuisoorluni pisariaqartarami. Ilaa mersortaqaagut taamanikkut anaanaaluta. Nuannequtaasarpoq immaqa amigaateqarnani imminut suliaralugimi. Atisassaat inertileraangata kapitsortaraatuisoorlu aneramnertassaat aamma mersortuit inertileraangatsigit. Sunaaffa taama isumannaajattunnartartigisoq qujanarnerusoq soorlu aamma uanga imminut angajoqqaarluta aamma ajunngitsumik atisaqarnissarput eqqaasaratsigit tassa piussaqannginnami kisimi pisuusarami taamanikkut piussaqartuni inerniarsuaatuni, ila nuannersoq qiimanartoq amertaqaaq tassa taamanikkut uanga aapparalu aamma soorlu tussiaqattaamik Joosua taanna Kunnisa erinaginnarmik aamma. Tassa tussiaqattaartunik ilaasarammi. Ila aamma tassa tikitaqarumaarpunga juulleriartulernerani taamanikkut 18-imi. Tassa taamanikkut qiternarpoq inuujoranerani tassa atisassaat inertuut juulliaqqami atortarpaat tamarmik uttaariat atissarnersoq tassa nunatsinni taqquani. Juulli erniinnaq assiortut aallartittarami. Massakkut aggustip tassa 50-inik ukioqalerpoq aneqaraluarpoq. Taamani inunngussutaani Amerikamiut tassa taamani Narsarmiut nunattaarput. Tassa taamanikkut aamma tassa juullimi piisaartunik takinarpoq Amerikamiut. Kalassisaqaagut taamanikkut qummngassat. Ila tupinnaqaaq tassalumi aamma taakku Amerikamiut taamani nunaqqatigileratsigit. Aamma erinarsooqqigisaramisugut. Ila soorlu Amerikamiut. Inissiarneqalutitit oqaasii paasimanngikkaluartut inissiarneqalutitit tukkukuluartuugami. Ila taamanikkut aamma nunaqqatigileratsigit sunaakkut taama aamma uku inuit tikeqqaalernerit tatamiinnaraluartutit umiarsuarmi soorlu ilisarnanngitsorsuit tikeqqaalermat taamanikkut ukiakkit. Umiarsuit aqerluusarpalaartorsuit tikeqqaalermat sunaana taama nalunarnartigit sunaasortut. Sunaakkut Amerikamiut tassa nunataasalutik tikeqqaalernerit tassa taamanikkut imaaterparma. Tassa juulli aamma qaneqigammi taamanikkut. Mersorneq ajornaqaaq. Kalassigaatarigat merseqqissakasigaluaq. Isiginni tamakku qaamasorsuasiipput ima biilikuluup. Makku nunaqaaq kajavitsorsuasiipput qamussuasiit ingerlaat. Takusulernermata mersornissussaq. Ilaa. Kalassinartarneq. Tassami taassuma stationiat niata illui, suli tassa taqqava Amerikamiut aallartitaat ilaa. Tassami Amerikamiut aallarnerani danskit tassa taqquaniilerami, taakku danskit ittorsualiat taqquat tassa napaapput suli. Taakku Amerikamiut suliannguasi, suliannguasi. Taamanikkut annerusumik saaqqamisueripput taakku Amerikamiut suliaat. Taamanikkut Amerikamiut aamma tassa Narsarmiuni pisinnaasut peqqissut qaaqqusaramikkit. Taassamungaqqaaratta ila tupinnaqaaq. Tassa taamani Amerikamiut qaaqqusittarigatta Idrætsarsiusimi iseriit nunap iluanut aqqartaratta. Tassami ima iliortumik suliarsuaasiigami. Idrætssualiarsuaasiit. Tupinnarneri, ukulu peqartarneri. Ila tupinnaqaat taamanikkut. Tupigusuttaqaagut aamma inissiarnarnermik tuukkunarmiittut. Qilanaarnartaqaat taamanikkut aamma filmi takuneqartumik, aataat taamaattumik takeqqaaratta. Asilis, Alice oqaruna. Tupinnarneq. Ila qanoq taama isikkoqartarnerpugut. Aammalumi taakkua soorunami juullimut piareersartarput. Takusarpit? Tassami taamanikkut imaattoq juullisioraqaarami suli ittoqanngitsoq. Kisianni idrætssualiarput Nuussuarmi. Taamani Narsarmiit kinnukuugamma. Atinngarsuartaani avannaata tungaani tamakku tupikkusoorsuasiit taakku Amerikami naalagaasut inigisarpaat qanoq oqortigisimanersut kiassaataa uanga alakkarneq ajorakku. Soorlu anereersualeraangat ilaa atuaqqimmik nalugilakka aamma. Tassa peqqaat taanna juulleqqaarami tassa imaattumiippoq. Tupammi Narsarmiit tamarmik ulukkaarnikuugamik taamani usingiakkani qattarnikuugami. Tassa taamanikkut usingiaruttornerata nalaani aamma qajarpassuasiat ajortunngornikuupput. Tassami niikkulartunik teqqaqqigalugu qaaniviit tamakkua. Qaani ilaa napisi, ilaa usuusaa, ilaa amia alittartut. Ajorpoq taamanikkut paaseqqaaratsigu. Pialuut tassa usingiasaat ilarsuasiit teqqarnikuullutik. Sivisuumik ilaa qajartut atinngilaat. Tassa aamma uanga aamma taamanikkut qajaq ilanngulluni. Ajorpoq taamanikkut. Taakku Amerikamiit nunaqqatigiittuaqaarput. Tassalumi aamma taamanikkut qatanngutitut inuusuttuugami. Naalaasartunnartoq. Juulleriartulersimik nunaqqatigileratsigit juullikkunni piittuattaarnartaqaaq juullersumik tasamungartaratta. Aamma taasiartaannguatsiarpoq ukiortaaq aamma qajartunikuuvunga Amerikamiut. Ila peqartaraat makku takornargarput nerisassuusunaat massakkut aamma ilisarisimanialissatigisuusoq. Nereqqaartalernarmik mamaraluittut qattunarnittarnermi. Taamaammat tunioraasaraa ila tupinnaq. Qujanartukuluusarput taamanikkut Amerikami. Tassa taamaattoq ima sorsunneq soraarma. Taakku Nuussuarmi Amerikami. Nuannaaqataallutik festeqatigaatigut Narsarmi soorlu taamanikkut akeqanngitsumik pingasunga. Amerikami pisortaannaaliga assuartukuluutit ilagivaatigut. Taparneranut allaat ilagalugit. Nuanneqataasukuluupput taamanikkut. Juullimimi oqaluffimmut ukeruunneq ajorpat? Inaami iserteqartarpoq kisianni issiaqataanera uanga eqqaamana ajorpakka. Tassa tunuani ingarsumik takusarnarpoq. Immaqa aamma qannaluakka. Kisianni akiliusimasaqaat inunnut maakkununnga aannanut, ilami aannaatimini pulaartaqaaq uanga taamani qatanngutikka ilanngaluarpakka uanga iserteqarneq ajorpugut taamanikkut. Kalaallit Toqqanni ilitsorivunga aallakaatipparput Nanortalimmi utoqqaat illuanni najugalik Cecilia Petrussen oqaluasaartipparput 1992-imi aallakaatitassiortuullunilu Hans Holmer.